Arambai News Guwahati da Manipuri Pau tabiriba singbo ihan hanbamaktada chingangbam Sujitarani na khurumjari hauzik ngasigi samlapa mariba pau singlo birasi Assam da ngasigi oina hauzik fawbada positive case amata phangdri adubu ngayaki mamangda miyoi chaniga kunmathoidi naba pharaduna discharge tawkhre panba yai ngarang ahinga thengbada punna positive case chamriga humbudra mapan state asida positive oikhi Mato asumna handak marak Assamda haukiba numit marini mangani asida chamridagi tadana numit khudingi positive case thengnarakli Hauzik fawbada state asida apunba confirm case masing lising mapanga chamri kuntramari sukre masida ngasigi yaudribani horen ngaihak leraga positive case kaya thorakadoriba tambangamdri apunba discharge tawkhibagi masingna lising taruka chahum kuntaret sukre lising ahum supna marfutarana active oiri leikidabagi masingna taramari sukrabani Guwahati Saharda COVID-19 ki positive case ki masing angakwa phangna hengalakpaga loinana community transmission ki changsu wangkhalakli Sahara sida haukiba numit mapanida positive case lising amaga chanipan kuntraumdoi phangki masigi chada marfutaradi travel history leitaba miyoi singni Guwahati Saharga thangnariba Amingaudasu amuk mideng tarakli Amingauda lockdown thamlakpa yari Sonitpurgi Tezpur Sahar amadi masiga thangnaba area sing loinana mathak Assamgi Gogamukta lockdown laukthokre Tinsukia amadi Jorhatasu community transmission oibagi case phangba horakle Haksel Mantri Himanta Biswa Sarmana area amada community transmission oibagi case taradagina taranithoi phawbagi manungda hek phangbada lockdown thamgani haikibaga loinana DC singda lockdown laukthokpa ngambagi power su pikre Assamgi mafam mayambada community transmission oirakpa yabagi khudam amana ngasi juriada awangnongpokki sariat luchingba amagi janaza thoramda miyoi lising yankhai hena tinki ngakningai oiribadi thoram asida Nagaugi Congress MP Pradut Bordoloisu saruk yakhi hena ngakningai oiribana administration na matau karamna asugyamba miyam punbagi ayaba pikribano haibasini Assamda asumna community transmission gi chang wangkhalaklingai maraksida nungaiba pau ama oina ngasi Guwahati gi JMC Hospital da plasma bank hangdokre awangnongpoktadi masina ihan hanbani bank asida ihan hanba oina COVID-19 dagi pharakraba state asida COVID-19 positive oikiba ahanba Dr. Lithikes na mahaki plasma dan tawki Nakalamarom antigen detection kit na Guwahati da COVID-19 test tawba hokre Sarasigi ward kuntrama thoimakta masigi thabak chathari kit asina minute 15 gi manungda covid ki result piba ngami tasengnadi Guwahati da numit humni gi manungda covid phamung lising ahum ga chonga thorang tawba ngamkhiba si anti covid khongjangi achoba maipakpa amani Manipur gi pauda Haukiba pung kunmari asida Manipur da miyoi kuntra taret nauna positive oiba thengnabadagi apunba confirm case masing lising amaga chahum tarataruk sukre kunithoina discharge tawbaga loinana apunba discharge tawkibagi masingna chatruka kuntrani pan sukre chatruka humbudrani pana active oiri recovery rate na chada nifuni pan dasmik marini pani panba yai ngasi discharge tawkiba singi manungda Asian gold medalist boxer Dinku Singsu yauki Nakalamaromda Jiribam police station da police personnel positive oiba yaurokpagi matang paladuna masi local clustering gi khudamni community transmission natte haina Manipur sarkar na thadorokpa cherol amana khanghalakli panba yai Jiribam police station yauna mafam ahum containment zone ni haina DC Jiribam na lokthokibadagi checksin thorang oina Jiribam police station gi main gate solon khabani Mapandagi train da pusilakpa miyoi sing masamasagi district headquarters singda thilliba busna phawduna chatliba haibadi Jiribam Dibong Khunau lambi asi ngasidagi thingjinkre passenger bus sing railway gi masagi lambi leijariba maikeida chatnanabasu hairakre passenger singna charamba acha thaki arem khak ising bottle hand gloves amadi face mask na chingba lambido hundok pidanaba haijarabasu tabidabadagi athingba si thamlakhibani hairi Dibong Khunaugi Khunjasingna Jiribam DC da masigi matangda ngarang wakat khrabani Nakalamaromda Mumbai dagi train ama ngasi Jiribam da thunglaba yana leiribani Hojik phangba pau amagi matung ina Jiribam gi police personnel kuntaru COVID-19 positive oibaga loinana makhogi imung manungi miyoi singi sample su lokhatpa hokre hairi Jiri gi case asina Manipura community transmission oirakpa yabagi akiba chauna leirakli
Delhi-da BJP gi Central Luchingba-sing unaruraba matung Manipur gi CM N Biren ngasi nungthil Imphal-da thunglakre. Mahak Imphal Airport-ta hek thunglabaga swab test tawkhibaga loinana negative result su phangkhi. Mahakna Delhi-dagi kari pau purakliba rajniti wala-singna khawrangna ngainaribani. Panba yai NPP gi makha taba phirep CM na Delhi-dagi halaklaga khangani haina hanagi mantri L Jayanta-kumar-na haikrabani. United Committee Manipur UCM gi kunlak suba mapok kumon thoram ngasi lamphel da leiba lup asigi sanglenda pangthokre. Thoram asida UCM gi president oriba Sunil Karamna mitop na wayan bagi thabak toklaga ekhoi masen gi marakta leiba awaba penadaba kayadu waroishin puraknaba hotnal minasi haiki. Meghalaya gi paudana ngasi punna state asida miyoi mari COVID-19 positive oiba thengnakre makhoi mari gi manungda anidi BSF personnel ne. Asumna state asida confirm case masing humphunithoi sukre nipu humdoina naba phakre taranipana active oiri amana laikhidrabane state asiga yumlo nariba asamga tainaba barnihat tagi horaga Meghalaya area da COVID-19 gi mass random test tawba horagani hairi hauzik phangba pawamagi matungina hariba area asida hayengdagi hauna pung nipu nipan gi curfew su Meghalaya sarkarna lauthokre Nakalamaromda umpling BSF personnel gi loina binupi ama yauna punna personnel taret positive oirabasu BSF camp lariba umpling community transmission leite haina state asigi health services na haikre Tripura dana housing ayhaki mamangda state asida miyo yankhai humdoi discharge tawkhibaga loinana apunba discharge tawkhibagi masing lisingamaga chama marfutara mapan sukre apunba confirm case masingna lisingamaga chamri nipumathoini chaniga kunthramathoina active oiri amana laikhidrabani Mizoram gi paudana Mizoram da COVID-19 gi apunba confirm case masing hauzik phawada chamaga humphuni thoi sukre ama discharge tawkhibaga loinana apunba discharge tawkhibagi masingna chamaga kuntaret sukre kunthramanga na active oiri laikhidaba amata yaudri Lagliba July tang mapandagi state asida helicopter service hauragani hairi. Ngasi Mizoram da amukasu yuhar hakre. Reactor scale mari dasmik taruk magnitude ki changda nungthil pung aniga minute kuntra manga muktabada yuhar haki. Epicenter na state asigi Champhai district ki south-southeast da kilometer kunmanga rom lapna leiba mafamdani. Panbayai handaki surjagrahan tawkraba matung ngasigi asina Mizoram da yuhar haba marirak subani. Nagaland na ngasi nauna miyoi mari positive oibaga loinana apunba confirm case masing chaunga kunthamapan sukre ngasi kunthamathoi discharge tawbadagi apunba discharge tawkhibagi masing chaniga kunipan sukre chahumga niphunithoina active oiri laikhidaba amata yaudri Arunachal Pradesh su haukiba pung kunmari asida khwaidagi masing yamna ihan hanba oina positive case kunthatare state asida phangkre Maramasina state asida apunba confirm case masing hauzik phawada chaniga kuntrani thoi sukre mangana naba pharaduna discharge tawbadagi apunba discharge tawkibagi masing humbudrama thoi sukre chamaga humphuna active oiri amana laikhidrabani aroibada atopa pausingda Leibaga sigi Prime Minister Narendra Modi ngasi foot taramathoi hena wangba leda surprise visit oina army air force amadi ITBP personnel singa unaduna wari sanakre Khongchada sida Chief of Defence Staff General Bipin Rawat amadi Army Chief MM Naravensu sarukyaki Ladaki ni mudalayeng liba Jawan Singha hakthena unaduna mawama pau Prime Minister na lawki Jawan Singna India bu chawthokhali Jawan Singhi kathokpa changdamningai leite nakhoigi thaunadi nakhoina patrolling chatliba khwaidagi wangba chingdol asidagi hena wangi nakhoigi thauna malemna khangi nakhoigi khutta India safe oiri Yeknabana thangzilakpa khongthang khudingmak thauna phana mayoknakhi asonbana santi purakpangamde thauna phabana ni santi purakadoribasi hairaduna thauna phaba sahid singi mafamda pradhan mantri ra ikai khumnabasu utkhi Bharat ima amasung sahid singi ima singi mafamda salute tawjari hainasu pradhan mantri na haiki Mato sumna China gi mathakta hauzik fawda khwaidagi kanba paujel ama pibaga loinana China gi damakta lei ama chingladuna Modi na haiki Galwan India gi prestige ni expansionism gi matamdu loikre Chairaga sida China gi maikaidagi Prime Minister gi Ladakh khongchut asigi matangda yamna haisingna react tawraduna
माइकई अनिमक्तगी फिबम सोक्चिन हलोइदबनी चाइना अमदी इंडिया की मरक्ता वारी सानरी हाइरख्रे बॉलीवुड की ममिंग लेरबा कोरियोग्राफर सरोज खान ngasi ayuk anganbada cardiac arrest namaram oiduna leikidre mahak masagi chahi 63 sukre haukiba jun gi tang 13 ta sor honba nungairaktabadagi mumbai gi bandra da laiba guru nanak hospital da pukhatuna laying lakhibani mahak diabetic patient ni covid 19 gi test tobada negative result ti phangki Director General of Civil Aviation DGCA na lakliba July tang 13 fauba leibaga sida international commercial passenger singi flight service makhatana suspend taunabagi warep lawkhre athingba sida international all cargo operation amadi akhanaba flight singi service ti yauroi Myanmar gi awang thangba Kachin province ta nungi khoni amada leibak ningkhairakpadagi sikhiba myoi singi masing yamdrabada chamaga humphuni thoi sukre हौजिक फावबदा हक्चांग चामगा हुंफुनिथोई लौथोकपा ngamkhibaga loinana asokpa 53 mukna hospital da kanna laikanaribani mioi kayamasu thiba phangdri hairi India da COVID-19 gi laichat akiba phangna sokchilakliba sigi marakta nungaiba paw ama oina ICMR na laichat asigi indigenous vaccine Covaxin August tang 15 dadi launch torogani haiba thajaba pirakre hidaga se trial gi advanced stage ta laire ICMR amadi Bharat Biotech na launch togodoriba hidaga si fast track trial chathari Ahmedabad ta laiba Zydus Cadila da hidag asigi human trial gi ayaba DCGI amadi ICMR na pikre panba yai malemda organization chahumukna COVID-19 gi vaccine hana puthoknabagi lamjen tanaribani Nakalamaromda Febi Piraberdi Kudong Thiningai ni Haraduna Delhi gi LNJP Hospital na Hidagasi Sizinaroi Lautokibagaloinana Hidagasi gi side effect yamna wangi hainasu warning torakli Handak July tang 19 dagina kuntaruk fawgi manungda tawgadoriba NEET amadi JEE gi test lowba lowdaba tangdangba hauzik fawba lepangamdri Panel na examination gi matangda lawkiba warep review tawraba yari parents amadi mahairoi singi maikaidagi nunglangba kayasu phongdoknarakli India da COVID-19 gi confirm case masing hauzik phawbada lakh 3.9 henkre active case na lakh 2.3 yokre apunba recover oikibana lakh 3.9 ni sibagi masing na punna 19 ga chatruk marfutaramapan yokre Malemda COVID-19 na khwaidagi sathina sokliba leibasi ahanbada USA ni ani subada Brazil ahum subada Russia aduga mari subada India ni panbayabadi Russia amadi India gi marakta khenariba masingsi ngasidi lising kuntra mukta ngaisilakle India da khwaidagi sokliba state na Maharashtra ni Maharashtra da punna positive case masing lakh amaga lising marfutaruk yokre Ani subada lariba sina Tamil Nadu ni Tamil Nadu da apunba confirm case masing lakh amaga lising ani henkre aduga ahum subada lariba Delhi dana apunba confirm case masing lising marfutarani thoiga chama humbudra manga sukre awang nongpoktana khwaidagi sokliba state asi ahanbada Assam ni ani subada Tripura aduga ahum subada Manipur ni ngasigi oinadi Arambai News Guwahati da Manipuri pau sandokchaba matang installation jabaga loinana amka sohanna khurumjari